Barri ma to. Wi yma ar Cold Nap Point, gyferbyn ag Ynys y Barri, ac heddiw dwi'n mynd I chwilio yn Friars Point limestone formation, sef carreg galch Carboniferaidd, I weld pa ffosiliau sydd ar gael yma. Croesi bysedd bydd rhywbeth da i'w ffeindio heddi. Dyw ffosiliau ddim bob tro yn fawr, enghraifft. Edrychwch ar hwn, ydych chi'n gweld y ffosil to? Na? Beth am nawr? Ffosil o coral. Dyna faint y ffosil, ti ddim yn enfawr. Tua centimetr, 2 centimetr, rhywbeth fyna. Ond fel na mae rhan fwy o ffosiliau yma. Dyma ni gyda ffosil bach arall. Dwi'n meddwl, taw brachiopod yw hwn, ond dim ond hanner ohono fe sy'n weladwy ar hyn o bryd. Mae'r gweddill yn y garreg yna. Ond ie, dyna ffosil bach arall I ni. Dyma ni wedi dod o hyd I coral bach yma. Dyna ni. Ac mae un chydig bach yn fwy fan hyn. Chi'n gweld ochr y coral fan hyn. Na fe. Na faint y peth. A ydych chi'n gallu edrych I mewn I geg y coral a gweld y strwythur mewnol sy'n ddiddorol iawn. Mae wedi cael ei erydu chydig bach. Mae rhan fwyaf o'r carreg galch yma yn Cold Nap Point wedi creu o ddarnau bach o crynoedd, sef lilies y môr, ac wedi dod ar draws un garreg, sydd llawn darnau bach o crynoedd yn fyna. Dyna beth yw'r cylchoedd yna. Dyma rhywbeth o'n i'n gobeithio gweld, sef coral eitha mawr. Maen nhw'n tyfu'n fwy na hyn, wel, o'n nhw'n tyfu, ddim yn tyfu nawr, wrth gwrs, ond ro'n nhw'n tyfu'n fwy na hyn yr ardal yma, felly gobeithio gawn ni ymellach dros y bryn fyna a gweld rhai mwy na hyn, ond gawn ni weld. A ydych chi'n cofio fi'n sôn am crynoids? Wel, dyma fel maen nhw'n edrych mewn cross-section, dyna un yn fyna. Okay. Beth arall yma? Wel, mae darn bach neis o coral yma. Okay. A fel chi'n gweld, dyw ddim yn enfawr, mae'n edrych yn neis. Dych chi'n gallu gweld y strwythur mewnol yn fyna. Right. Beth sy'n... cyn I fi ddangos yna, wrth gwrs, mae... yn ogystal â ffosiliau, mae crisialau i'w ffeindio yma hefyd, felly crisialau o calcite yma, sef calch. A maen nhw'n eitha neis, dwi'n meddwl. Reit, ac ar hwn, mae lot yn mynd ymlaen ar y blocyn yma, ond fel ydych chi'n gweld, mae darnau o brachiopod yn fyna, cragen fôr, ond hefyd, ydych chi'n gweld y patrwm fyna. Dyma fe. Patrwm sy'n edrych ychydig bach fel rwyd. Wel, dyna yw bryozoan, sef anifal bach oedd yn byw yn yr un lleoedd a coral. Okay, ac... dyna fe. Dyw e ddim yn fawr o bell ffordd, ond wi'n meddwl bod nhw'n bert. A dyma enghraifft arall o ffenestella. Wedi erydu ychydig bach, ond gobeithio na chi weld strwythur na. Pert iawn i'n meddwl. A dyma enghraifft well o brachiopod, dwi'n meddwl. Chydig yn llai na'r un arall, ond mae'n lot rwyddach I weld ac mae olion un yn fan hyn hefyd. Nawr gobeithio newch chi glywed fiwch y gwynt sy'n codi nawr, ond dyma enghraifft gwych o brachiopod. Dwi'n lego hwn, mae'n mynd I gadw hwn, dwi'n meddwl. Symud I ochr arall y bai nawr, felly
Felly, wi ar Friars Point ar Ynys Barri. Dyna ble o'n i. Gynne. Cold Nap Point. A nawr wi yma ar Friars Point. Wy'n edrych ar un o Friars Point limestone. Lawr fanna mae Barri Harbour limestone. Nawr, dwi'n mynd I chwilio yn y Friars Point limestone. Carreg galch Friars Point. Achos dyna ble wi wedi ffeindo ffosiliau o'r blaen. Felly gobeithio gawn ni weld cwbl o ffosiliau. Os dim ond lawr yma, mae ambell crynnoedd. Weithiau mae pobl yn cyffro pan nhw'n gweld rhywbeth fel hyn. Ond nag y dannedd sydd yna, ond hanner crynnoedd o'r ochr. Wi yma ar Friars Point, dwi'n edrych ar Friars Point, Friars Point, beth yw Friars Point yn Gymraeg. Ond dyma coral eitha fawr yn y ffas yma. Wel, wi wedi dod ar draws darn o granc, yn anffodus, neu ffosil mwn felly, neu adael yma. Ond mae'n neis I weld e, ta beth.